Karbi Anglong arat atum aphan anta aphrangsi neli nanglitum dak neli along kevang rat aphan nangpachini apot kadokave aphanta kardom. Neli men ke Sangpi Rotna Ronghangpi Barik. Neli hem ke Volongkom Aji, 2 nong Odali an pen neli mahang kethek ke Chek Artu, Bongtok Terang arong. Non neli achu July chiklo 30 pensi neli hem pen damlo he SBKF, National Game along pen select si international along an neli dunsi Dubai along. Haladak nelitum 10 country kachetong do, Thailand pen ta do, Maldives an pen Nigeria, in Pakistan, in Nepal, ladak kadokave chetong pensi nelitum, neli ta khela dunlo, ladak neli gold medal tinta anong-e chepalong dunlo. 100 meter along first lo, an pen 200 meter along ta first, lapen long jump along ta neli first anong-e chepalong dunlo gold medal. Nelitum kedam ahut ke jat kasiksak ta ave, ako haladak kedo dam ta nang jat kasiksak ta ave, athema ne haladak kelang chari atum ta nelitum aphan nang care pon-o, lapen kadokave ta nangkanghon ta do, nelitum ke India pensi kedun pulote aneng ta kharong pikpik. Ako ladak ta kali, nelitum Assam pulo pulote North East asor aphan ke aneng ingsam-o, India asor ta, lasi nelitum thang kesung ta phoponpe kevang pen kedam anta. Lo first ko ke neli ta la-an neneng chethe, athema ne kisuman player atum kedunji aphan ke aneng hang ta dunpo, registration along ta mesang ko ti visa abang pass pedet. Lasi neli ta kedun ahut abang ke asapso kaphere kedo he. Mumbai an le dunlo, le dundet pen anta eneng chethe, dunlong ma longle ma ta eneng titi ta do. Lapen ke anke Dubai flight along nelitum dunlo, chethap dundet pen Dubai along nelitum le damrok aphi ke eneng chethe dolo je, ne ta nangle dunroklo pu non abang ke kehaiji aphansi chebor-i nangpo pusi so kabor-i ajoksi haidunlo, non haidet pen ke first ke erong aphansi eneng chematha damlo je, nelitum ta Karbi Anglong pen nangdunsi la-an nangke-undunlo pu ma eneng kharong-olo dak ta he. Bo chetong sobar leng na chetong ma charjulo pulote, nelitum ke Assam ta arlo lang Karbi Anglong pen pulote bang ta ako nang-arju thupo, sop ta eneng sam-o. Neli abang neneng chethelo he, bonsitame haladak dundet a player angbong chetheklong dote methang sitame chechini jen, laso player nangsundun pen ke ne undunji ma undunde ma pu player pen chelang ta chechini. Laso abang ne chetheklong-et pen abang ke ne ta confident do, ne ta undunji la-an an able ahok pupo. Laso neng chepathepo, lasi kadunlote undundet aphi ke anke neng kharong som ta dolo. Samde aphrang ta kadokave lo, NGO lo, ili dak Langpher Game Association lo, Sport Association atum anta sop ta khobor nang-endunlo, birta nang-endunsi nelitum aphan kedam aphan ta khobor nangke-endun ajoksi kodak-ansi kele non kosonlo pu laso khobor anta nelitum aphan nang-endunlo, EM sir sitame, CM sir sitame, alangli Delhi si do, nelitum kedampo ahut, lasi kedamde aphrang nelitum chetong longledetlo, bonsitame alangli sitame birta ta nang-endunlo, kodak-ansi keledunlo, undun ma undunde pu ta sop ta nang-arjudunlo nelitum aphan. Nelitum mane, nelitum dak Karbi Anglong pen ke banghini lo, Kokhila Engtipi Sangpi, alangli ta gold medal tinta vanlo, laso logon neli ta dunlo, lapen nelitum dak India along pen ke 13 jon, mane Assam angbong lo he 13 jon do, pen Karbi Anglong abang nelitum banghini, ako la All India along abang ke 72 jon do. La 72 angbong pensi India si first damlo, lasi second Pakistan, third ke Dubai. Ove keme atum aphan message kipi ke lapulo jen, non along ke sport ahin pen ta boreng avarsai dopik. Lasi non along national pen international level le undunlo pulote kereng avarsai pusitame do, laso ajoksi la exercise pen kedo kedam pu abang ke mane physical hai chematha ponsi la non along ariso ejang atum abang ke morning evening hodai practice damsi hodai ta la sport ahin importance enlo pulote la-an sosi si ili Karbi Anglong aphan ta nong me kevanji aphan ke bor-i nangji. Neli ke mane kecharli ahut pensi, high school along charli ahut pensi sport ahin ke ne kengkam chejorlo, halaso ahut ta ne inter school along tame best athletics si chepalongdunlo. So chepalongdet pen ne non penan sumi dodet aphi ne 10 years abang sapso gap dokoklo. Gap det aphi sitame nelitum dak Bokolia Sport Association Bires Hazarika pu alangli nelitum aphan nangkhobordet pen mane birta nangpilo he, nangpidet pen nelitum dunlo ne, state along dak chepatedunlo Master Game. Dak chepatedundet pensi nelitum national along dunlonglo, dunlong pensi international anon le dunlo. Ako national along nangpon ke alangli Dhonsing Rongpi Master Game along. Lapen non international along kengkam nangpachejordun lake Modon Rongpi alangli Sorihajan asor, alangli nangjaponsi nelitum lapu-an ta don unlo. Ladet pen ta la national along pen international along kedun bom ahut ta la EM ilitum Madhuram Lekthe sir ta lo, CEM sir ta alangli ta nelitum aphan menang an kerap dolo, non Delhi along nelitum kedodam sitame Karbi hemtun along ta alanglisi nelitum aphan nangchingki pidunsi kedo kethak an ta nangpajoidun kelo. Pai atum ta nang support lo, pen non neli hem asor ko sitame difference ta si alangli sakori non ta running bomlo. Lasi alangli nang support ajoinesi neli ta la-an ta kengkam chejordun theklo. Pen neli hem osomar atum sitame aneng kharong, neli hem, neli chor mata aneng kharong, pen ne chiklipo jitu ne korte atum an ta nephan nang support lo. Jitu neke inut hem kachoboche asang lo he. Lasi osomar aphan chetekang buk si akehelo kedun pulote nepei atum ta menang an kerap do, pen la ne penan atum jitu dak ne hem ne chor laso porial atum ta nangrap do, pen rong isi dak nelitum non ne choboche bom arong, lapen la check artu neli pai atum arong, alanglitum an sitame neliphan nang support, ne neli bang avedet pusitame neli hem sok e chibi kangkok ne haphre si haphre ni asok e e dolang. La-an ta nelitum check artu nepei atum arong asor alanglitum ta nephan nangrap do si ne ning sampiklo, alanglitum ta ne kai angbong ta neli tengne un-elo, alanglitum nang support dun apot.